Bien, el punto a tratar en esta ocasión es acerca del proyecto del tren Maya. Como todos sabemos, gracias a la fuerte publicidad que se le ha hecho a este proyecto, pues es un proyecto de gobierno. Y desde mi punto de vista es un proyecto netamente neoliberista, capitalista, de carácter neoliberal. Iba a decir neoliberalista, bueno, este, por diversas razones, cumple con las características de cualquier proyecto neoliberal. Una, porque bueno, es un proyecto que a costa de todo, eh, sin estudios previos de impacto ambiental, está destruyendo la selva de un ecosistema bastante importante eh, para el territorio mexicano. No es cualquier ecosistema el que se encuentra allá en la península de Yucatán, en el área donde se está construyendo el Tren Maya. Es un ecosistema, como ya se ha difundido de manera permanente por los medios, muy diverso y demasiadamente frágil por las características en que se ha desarrollado este ecosistema a través de miles de años. El tipo de suelo es un suelo muy frágil, somero, delgado, de tipo calcáreo, son calizas que prácticamente filtran el agua hacia los mantos acuíferos, hacia los túneles subterráneos que se encuentran en esa zona. Posee una vegetación muy diversa, rica en especies, las cuales han logrado conservar ese tipo de suelo, preservar ese tipo de suelo gracias al sistema radicular de estas especies vegetales, que retienen con sus raíces gran cantidad de tierra, ¿no? Gran cantidad de suelo, dificultando de esta manera que sea arrastrado hacia el mar. Es decir, que la erosión tuviera mayor impacto en la formación de ese tipo de suelos. Además de la diversidad de plantas, bueno, tenemos que eso por cuestión lógica, pues trae también diversidad de especies animales, una rica fauna que convive en el ecosistema, y además pues un tipo de clima de tipo tropical muy característico de la zona. Pero lo interesante de este ecosistema es que a nivel subterráneo existe gran cantidad de cavernas formadas por los ríos que corren en el subsuelo y que, bueno, se han venido formando a través de, como ya dijimos, pues de millones de años, miles de años en que se empezó a formar ese ecosistema peninsular. Por lo tanto, pues es un suelo con una estructura acuosa en su interior, lo que lo hace muy débil arriba en el exterior. De ahí se forman los cenotes, que son afloramientos de esos ríos subterráneos a las superficies, formando especies de lagunas o charcos que se encuentran y que son de gran atracción turística para la zona. Bien, el proyecto del Tren Maya había comenzado
aparentemente con el propósito de construir las vías por donde se había abierto camino, es decir, por las carreteras antiguas que ya se habían construido desde hace tiempo y por donde transitaban, pues, o donde transitan vehículos no tan pesados como un tren, de diferentes características, pero bueno, hay carreteras. Entonces, supuestamente, por ahí se iban a un lado de esa carretera, se iban a construir las vías. Sin embargo, por la problemática que encontrada ya en la cuestión práctica de la construcción, pues hay que entender que esta construcción la están realizando no expertos en la materia de construir, empresas que han construido o que se encargan, su labor especializada es construir vías de ferrocarril, sino que esta pues, está siendo construida por el ejército, por ingenieros del ejército, que claro, como ingenieros pues tienen la capacidad teórica y quizás algo de práctica para construir vías de tren y algunas otras obras, pero no tienen el conocimiento ni la experiencia de una empresa que se encarga precisamente de esas cuestiones y que no solo ha construido unas cuantas vías, sino que ha construido miles de vías a nivel del mundo. No está ese tipo de empresas construyendo el proyecto del Tren Maya. Y por tanto, obviamente, bueno, a falta de la experiencia de campo para el tema específico de construcción de las vías de un tren, bueno, pues obviamente los ingenieros se topan con diversos problemas que no habían contemplado, además por la premura en que se inicia la construcción de este Tren Maya, ¿no? Que se quiere terminar prácticamente demasiado rápido, a una velocidad tremenda, con el fin de que, bueno, se pueda ser inaugurado por el presidente actual. Esa es la meta, ¿no? Y por lo tanto, bueno, hay que acelerarlo, como de lugar, y los cálculos previos, conscientes, concienzudos, con calma, con tiempo, estudio total del área antes de la construcción, bueno, se inicia ya prácticamente todo a como va saliendo. De esa manera, pues el tramo se tuvo que desviar, se tuvo que tirar la línea hacia la selva. Ahora están abriendo un boquete en lo que es la selva virgen de ese lugar y destruyendo miles de árboles, ¿no? Por la zona donde va a pasar obviamente la vía del tren, que quizás por su anchura no es de gran importancia, pero el largo son miles de kilómetros de devastación en ese boquete. La otra característica, bueno, porque se considera como un proyecto neoliberal, un proyecto capitalista, es bueno porque, pues, como decíamos, se está construyendo a pesar de todo, ¿no? Así como cualquier empresario que pues consigue los permisos, claro, ellos consiguen los permisos a como lugar, pero antes de construir tienen los permisos, pero construyen sus desarrollos. Hay que recordar que ya antes de este proyecto del Tren Maya, bueno, en la península de Yucatán llegaron distintos proyectos, pero por iniciativa privada. Se construyeron grandes hoteles, está la Riviera Maya y otros desarrollos desde hace mucho tiempo. Igual se devastó, pues en la parte de la costa, pues algunos sistemas de biodiversidad que existen ahí, de vegetación, pero el impacto, bueno, un impacto no menos importante, pero no de las características del Tren Maya, que son miles de kilómetros de devastación de selva. Se construye prácticamente los desarrollos turísticos en los médanos, una iniciativa privada. Igual, sin respetar grandemente la cuestión de biodiversidad, pero un tanto con los impactos de estudio ambiental en sus manos y considerando la mitigación correspondiente, bueno, construyeron hoteles.
para alto turismo. Esos proyectos en su inicio, obviamente, para construir, prometieron, una de las justificaciones para la construcción en la zona fue la que iban a generar empleo y desarrollo en la península. Gran cantidad de empleos, dijeron, se iban a generar por ese proyecto, esos proyectos de inversión privada capitalista. Sin embargo, los datos recientes, últimos datos que se tienen por diversos organismos como INEGI, Coneval, inclusive organismos internacionales, dicen, informan de que la pobreza en la zona no disminuyó, al contrario, la pobreza se incrementó aún más en la península de Yucatán con esos proyectos. Y esto tiene, claro, una explicación clara del por qué tenía que suceder así. Una cosa es la promesa y otra es la realidad, lo que pasa, ¿no? Debido a que los nativos de la región pues son gente demasiado pobre, con bajos niveles educativos y con poca experiencia que tenían en una labor de alto turismo, ¿no? A nivel, entonces, para ser contratados, pues para ocupar los puestos principales y podríamos decir de rangos aceptables en la industria turística, pues no cumplían con los requisitos, de tal manera que la mayoría de las empresas llevaron su personal de otros lugares, ¿no? Gente que ya había trabajado en el medio y pues sus gerentes los llevan de sus filiales que ya tienen en otros centros turísticos. Y para la zona, para los nativos de ahí, bueno, los trabajos, por decirlo así, más manuales, más sencillos y de menor paga, es decir, de sueldo mínimo, ¿no? Los que lograron encontrar un empleo ahí, en esos desarrollos turísticos. Eso hace, bueno, que al no tener alternativas de ingresos, que además estos hoteles pues acaparan también el comercio de algunos productos, llevan sus productos de otros lados. Entonces, pues no hay esa derrama que se había mencionado hacia los lados, hacia la comunidad nativa del lugar, para seguir progresando, ¿sí? De tal manera que se incrementa la pobreza. Y no solo eso, llegan otros problemas que trae consigo ese tipo de negocios, ese tipo de empresas, pues como son, bueno, la delincuencia, el narcotráfico, etcétera, las drogas, entre otros, ¿no? Puesto que el turismo que llega a esos lugares pues es atractivo para otros ciertos tipos de negocios, y claro, quienes tienen la capacidad de instalar esos negocios van y los instalan, ¿no? Pero la gente de ahí que no tiene capital pues no lo hace. Entonces llegan otro tipo de negocios, sean buenos o sean malos, con la gente que tiene la capacidad para ofertar cierto tipo de mercancías, que además algunos de esos negocios pues causan problemas, como ya decíamos, como el caso de la delincuencia, ¿no? De la venta de drogas, etcétera, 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 de otros que podemos hablar. Bien, igualmente, el gobierno con su proyecto de Tren Maya dice, de la misma manera que lo dijeron esos empresarios privados, que el tren va a traer desarrollo a la zona, que el tren va a permitir que la gente tenga empleo, la gente de la comunidad. Así lo están manifestando y por lo tanto se justifica de cualquier razón la construcción de ese tren. Sin embargo, ¿cuál es la situación turística del país y cuál es la situación turística a nivel mundial? De acuerdo a diversos datos
de Economía, Secretaría de Turismo y otros que no los voy a mencionar, pero existen ahí. Bueno, el turismo de alto nivel para México pues no ha sido nada eh, prometedor, nada halagueño, ha disminuido el turismo. Hay que ver nada más la zona de Acapulco, cómo ha sido abandonada por el turismo internacional. Acapulco casi ingresan, el turista que llega a Acapulco es turista prácticamente, podríamos decir, 99% de carácter nacional. Y la mayoría, bueno, con un nivel medio de ingreso, un nivel medio de consumo, no es de alto consumo. Igual, los datos que se tienen para la península de Yucatán, para esos desarrollos de la Riviera Maya, Playa del Carmen, etcétera, bueno, se tiene que hay temporadas en que no hay turistas, ¿no? Hay temporadas en que el turismo baja bastante, ¿sí? Y además de que bajan, cuando hay, no es una, digamos, una afluencia tremenda de turistas. Y eso que las empresas que construyeron ahí son empresas privadas con carácter internacional, que muchas controlan mercados internacionales de turismo, ¿no? Que condicionan o alinean el turismo hacia dónde tienen que ir. Y claro, lo llevan hacia sus desarrollos, ¿no? ¿Sí? Es decir, controlan de cierta manera el mercado del turismo, turismo rural, turismo, distintos tipos de turismo. Tienen la capacidad para hacerlo, sin embargo, no han logrado que pues eso sea un derroche de turismo, es decir, haya demasiado turismo. Entonces, si la iniciativa privada no ha logrado esta cuestión, pues suponemos que el gobierno menos, ¿no? Porque además no ha presentado esos estudios de mercado donde digan de que cuando el Tren Maya esté terminado, pues se va a volcar el turismo a utilizar el Tren Maya, ¿sí? No hay un estudio de mercado que nos diga cuál es la capacidad, cuál es la demanda de ese tren, porque estamos hablando de un servicio de un tren, que el mundo está añorando un tren en la península de Yucatán, ¿no? Que los turistas a nivel mundial de alto nivel digan, no, pues queremos que haya un tren ahí para ir y pues ya tengo solicitudes y cuando esté mis reservaciones para estar para allá y todo el mundo esté peleando por venir, ¿verdad? No creo que esa no es la situación. No existen esos estudios de mercado que indiquen el volumen posible de turistas que logren llegar a México para utilizar el tren allí en Yucatán. Pero supongamos que todo sale excelente como lo plantea el gobierno, como lo plantea el presidente, y que al final, cuando se termine de construir este tren, es todo un éxito, ¿no? Que sea todo un éxito y que se volque la demanda, no sé, la gran demanda, la gran afluencia turística hacia la península de Yucatán por cuestiones del tren, ¿no? Por atracción del tren, es decir, que el tren está trayendo a sus turistas y empiezan a llegar gran cantidad y diversidad de turistas internacionales para gastar su dinero allí en la península de Yucatán, mediante, pues, vía la utilización del Tren Maya. Supongamos que fuera así. ¿Qué va a pasar con ese desarrollo? Realmente los nativos del lugar van a tener la oportunidad de hacer negocio. Quizás, como dice el presidente, algunos logren ser contratados, ¿no?, para trabajar ahí con la empresa que maneja el Tren Maya, porque no sabemos ni siquiera quién va a manejar ese Tren Maya, ¿no? ¿Quién va a ofrecer los trabajos? ¿El gobierno o lo va a concesionar a una empresa privada? No lo ha dicho. Pero en caso de ser un éxito, realmente la gente del lugar tiene la capacidad para aprovechar toda la rama económica que pudiera haber de ese proyecto. Las condiciones sociales de la península de Yucatán, de la gente nativa, son devastadoras. Existe una gran pobreza en la zona. He estado ahí al menos en 2 ocasiones por cuestiones de vías de estudio y he estado en diferentes comunidades, ¿no?, de la región.
en la selva, en los pueblos, en los campos de cultivo, y es una zona muy marginada, demasiada pobreza, demasiado analfabetismo, desnutrición, claro, todo eso proporcionado porque los ingresos no son suficientes para las familias y pues están en pobreza, no tienen para consumir lo necesario y poder elevar su nivel de vida. Las viviendas son precarias en la totalidad, falta de servicios, ¿no? Agricultura, podríamos decirlo así, de tipo rústico, poco desarrollada, además por el tipo de suelos que ya mencionábamos, ¿no? Que no son suelos no muy aptos para la mayoría de los cultivos agrícolas, suelos muy pobres en cuanto a nutrientes para poder tener buenas cosechas. Pero hay actividades, además de esa agricultura de tipo ancestral, bueno, está el cultivo de abejas para la producción de miel, están las artesanías, está la pesca, principalmente el comercio, claro, ¿no? Son las actividades que se desarrollan por las comunidades indígenas nativas del lugar, pero de manera precaria, ¿no? No son grandes producciones que le permitan generar grandes niveles de ingreso, y como decimos, lo principal es la gran falta de preparación, la falta de recursos educativos, ¿sí? De capacidad, de fuerza de trabajo de calidad, preparada con conocimiento para realizar ciertas labores que se requieren para la subsistencia. Existe una gran ignorancia, una gran, como decimos, analfabetismo, alcoholismo, entre otras cosas, desnutrición de niños y adultos, la falta de los alimentos adecuados en cantidad y en calidad. Es decir, la gente está prácticamente inerme. Obviamente esta situación pues los pone en desventaja, ¿no? Ante cualquier auge que pueda tener ese dichoso Tren Maya, ¿no? ¿Quiénes son los que aprovecharían para los negocios del Tren Maya? Pues los que tienen capital, ¿no? Como ha sucedido con los desarrollos anteriores allá en la Riviera Maya, allá en Playa del Carmen, etcétera, y los desarrollos que se han establecido en la zona. ¿Quiénes son los que realmente aprovechan? Es la gente que tiene capital, tiene la capacidad de invertir y poner negocios, ¿sí? Abrir restaurantes, abrir empresas de turismo rural, de turismo de naturaleza, otros tipos de negocios. Se requiere capital, la gente está muy pobre, no tiene ingresos. ¿De dónde va a sacar dinero para poner sus negocios y poderle sacar jugo, por decirlo así, a la derrama económica que lleve el Tren Maya, como dice el gobierno, en caso de que fuese un éxito? Entonces, ¿por qué se presenta ese proyecto sin tener esas consideraciones? Es decir, se está haciendo un proyecto pues de manera, podríamos decir, improvisada. Simplemente se quiere lucimiento, ¿verdad? Entonces, pues eso es fácil hacer, pues uno puede, teniendo dinero, puede construir cualquier cosa en cualquier lugar y decirle a construir aquí porque va a ser un éxito, por lo que sea, ¿no? Pues tengo el dinero, pues ahí está, la construyo, la saco adelante, ¿no? Y más si soy gobierno, no importa la oposición que haya, si
perjudico el ecosistema, bueno, soy el gobierno y pues yo digo que va a ser muy bueno y yo lo termino. ¿Por qué no se tomaron en cuenta esos factores? No se tomaron en cuenta realmente por eso, ¿verdad? Porque realmente no hay interés de que haya desarrollo en ese lugar. Desde mi punto de vista, ¿qué debió haber hecho el gobierno primero? Y no solo es cuestionamiento de este gobierno, para todos los gobiernos anteriores. Pero en específico en este, porque este sí dijo un proyecto concreto, específico, que es el Tren Maya, ¿no? Pues la primera cuestión era sacar de la pobreza a esta gente, darle educación, ¿sí? Darle alimento, salud, porque son los pilares principales que requiere cualquier individuo para poder desempeñar en las mejores condiciones cualquier actividad que quiera realizar, ya sea la actividad intelectual, la actividad práctica del trabajo, etcétera, ¿no? Entonces, como vemos, la cuestión social sigue conservándose casi intacta, porque pues no ha habido grandes apoyos a esas personas y siguen siendo pobres. Ahí están los datos, ¿no?, que mencionaba anteriormente. La pobreza en la península de Yucatán se ha incrementado. Hay más pobres ahora, nativos ahí, que antes, y eso obviamente tiene consecuencia de falta de educación, desnutrición y falta de capital, falta de ingresos, falta de dinero. No tienen dinero, ¿sí? Entonces, ¿cuál es el proyecto principal? Bueno, llevar esos beneficios primero a la gente para prepararla, para ponerla en ventaja de competir con cualquier otro interesados en emprender algún negocio en la península de Yucatán. Prepararla para cualquier tipo de proyecto, porque no necesariamente tenía que ser un tren, ¿verdad? O sea, que el tren va a resolver todos los problemas de la península, que ya mencionamos la situación grave en que están los problemas. Pues no, ¿verdad? Pudo haberse concebido un proyecto más acorde a la zona, un proyecto de turismo, ¿no? Turismo rural. Como ya decíamos, promover la agricultura orgánica, por ejemplo, ¿no? Incrementar la calidad en la producción de la miel de abeja, las artesanías, la pesca. Es decir, un proyecto que aprovechara las riquezas naturales, es decir, lo natural, esa característica que tiene de la península, de esos ríos subterráneos, los cenotes, la selva, la diversidad de especies, atraer un tipo de turismo de naturaleza y ofrecerle los diversos productos que están ahí, que se producen en la región. Y no necesariamente tenía que haber sido construir vías de tren, ¿verdad? Echar fierro y más peso al suelo para provocar quizás posibles hundimientos. Más vibración con un tren de mayor peso, largo, ya no es un pequeño automóvil, un pequeño autobús, ¿no? Son toneladas, aparte de los rieles que se construyen en el suelo. Entonces, cualquier otro tipo de proyecto, pero antes se tenía que preparar a esa gente, sacarla de esa inanición en que se encuentran por la pobreza, educarla, a obtener conocimiento, mejorar la fuerza productiva de esas personas, la calidad de su fuerza de trabajo. Es decir, con un mayor nivel de educación, obviamente esas personas van a tener mejores ideas de qué tipo de negocios emprender y cómo emprender los negocios. La capacitación en ese sentido primero debería haber llegado hacia allá, educar, acabar con el analfabetismo, mejorar las escuelas y conjuntamente con eso la capacitación para lograr emprender diversos tipos de negocios que se pueden desarrollar en la península, ligados obviamente por las características de la zona al turismo internacional, claro, obviamente nacional también, pero principalmente el que trae dinero, ¿no? Más capacidad de compra. Entonces, la educación
pero para desarrollar la educación de manera efectiva y preparar esa fuerza de trabajo que sea capaz de tener los conocimientos, de practicar, de dedicarse al trabajo intelectual, de mejorar sus herramientas de trabajo, pues se necesita la alimentación, ¿no? Y hablamos de zonas muy pobres que han sido abandonadas. Bueno, ¿a quién le corresponde llevar el apoyo de enfocar los impuestos hacia una causa realmente, por decirlo así, noble? Pues es el gobierno, ¿no? Proporcionar los alimentos, pero lo que hace es acabar con la cruzada contra el hambre, ¿no? Implementadas por otros gobiernos. Entonces, alimentos, alimentación, garantizar la alimentación y la salud, ¿sí? Un programa de salud para que la gente es saludable y ir permitiendo que los jóvenes, los niños, tuvieran un desarrollo más acorde, ¿no?, a la cuestión normal que debe tener un ciudadano o un ser humano. Si esto se hubiese empezado desde el principio del sexenio del gobierno, tratar de combatir la pobreza allí en la península de Yucatán, claro, no decimos que nada más el foco sea la península de Yucatán, hay pobreza en diversos estados, ¿no? Guerrero, Chiapas, bueno, que es la península, en otros estados de la República, ¿no?, donde hay igual programas de combate a la pobreza basado en esos tres factores. Pero bueno, le interesaba a Yucatán, bueno, entonces preparar a la gente para esas cuestiones y capacitarla para la cuestión del trabajo durante esos años y después, ahora sí, promover algún tipo de proyecto, porque ya tengo gente preparada, capaz, pero además gente con la posibilidad de tener cierto capital para la inversión, ¿sí? Porque resulta que los pocos productos que tienen o que ofrecen, pues les falta mercado, ¿no? El mercado no está tan desarrollado. Por ejemplo, para la miel, algunos sí logran venderla, importarla, pero a través de mediadores, ¿no?, que son los que se llevan la mayor ganancia. Entonces, generar en base a todo esto que he mencionado una fuente de ingreso más alta, superior, que le permita ir capitalizándose a los ciudadanos de esa región. Pero obviamente el gobierno, como ya decimos, también puede aportar capital con los proyectos, ¿no? Entonces, bueno, vamos a dar capital para ciertos negocios. Quien ya tenga unidad de negocio, esté preparado, tenga los requerimientos necesarios para llevar a cabo la empresa que propone, bueno, proporcionarle el capital, para que de esa manera, si fuese el caso del Tren Maya, que se dice que pudiera ser exitoso, bueno, pueda competir con otros que van a llegar a invertir, que sí tienen dinero y ya exactamente a gastar lo necesario y hacer negocio inmediatamente. No hay restricciones para ellos. Entonces, con este proyecto del Tren Maya, realmente, ¿qué es lo que se espera? En caso de que fuese exitoso, porque obviamente la probabilidad de que sea exitoso es muy baja por las condiciones, no porque queramos que fracase, como dicen por ahí, por las condiciones de la economía nacional y de la economía internacional, ¿no? Las condiciones del turismo, ahí están los datos, el turismo ha bajado en muchos lugares. Mucha gente turistera de Acapulco que tiene sus pequeños negocios aquí se han tenido que ir, por ejemplo, a Cancún, a ver si allá, cuando aquí no hay, se van allá a ver si, que han tenido la capacidad de comprar su terrenito por los negocios que tienen ahí. Aquí hay temporadas, nada, ¿no? El famoso Acapulco, ¿no? El más bello puerto del mundo, pero con escasez de turismo internacional, entonces se tienen que ir, por ejemplo, allá, a Cancún, a Yucatán, con algo de capitalito y pues tratar de hacer negocio con los turistas que llegan a esas zonas y que obviamente, bueno, visitan otros lugares, ¿no? Entonces, ofertas alternativas alrededor de la demanda ya creada, oferta ya creada por las empresas privadas establecidas ahí. Y de esa manera, bueno, se ha logrado muchos hacer negocios allá. Eso con la gente nativa, como ya vimos, vuelvo a repetir,
no va a suceder como ya sucedió con los anteriores proyectos de la Riviera Maya y otros. No tienen capacidad principalmente de capital, ¿verdad? Son muy pobres. Capacidades de preparación, de capacitación para ciertos tipos de trabajos que ellos no han desarrollado, incluso para los que mismos que desarrollan no tienen la capacidad suficiente ni el conocimiento, ¿no? Pues simplemente no van a sacar provecho. Su única alternativa para los que pues ni modo no les queda otra cosa, tener que trabajar, y seguramente con los salarios mínimos que se ofrezcan en la zona, ¿no? Como está sucediendo ahorita ya, en la realidad con todo lo que hay allá. Para eso sería el Tren Maya. Si el Tren Maya es exitoso, lo que va a traer es inversiones de grandes capitalistas o de la gente que tenga el recurso necesario para invertir en turismo rural, para invertir en distintos comercios, restaurantes, distintas alternativas de negocio, ¿verdad? Pero los nativos de ahí no podrán competir por la falta de capital. Entonces, ¿a quién favorece el Tren Maya? En caso de ser exitoso, pues favorecería al gran capital, al capitalismo, a esos neoliberales que ellos dicen que no se llevan con ellos, que dice el gobierno que pues son saqueadores del país y que hacen negocio y que se aprovechan de la gente. Bueno, esos estarían allá, así de sencillo, ¿no? Entonces no se entiende por qué hablan de neoliberalismo, si no sé si sepan qué dicen cuando hablan cuando el presidente dice neoliberales, si sabe lo que está diciendo, nomás lo dice por táctica, ¿no? Porque si sabe lo que es neoliberalismo, pues este proyecto netamente es neoliberal, ¿sí? No va a permitir el desarrollo social de las comunidades originarias de ahí, va a permitir el desarrollo y el progreso económico de otros que no son de ahí, principalmente del gran capital, como ya está pasando. Pues esas son las condiciones, ¿no? Esas son las situaciones en que se encuentra este proyecto del Tren Maya. Se vislumbra que seguramente no tenga éxito, como ya decíamos, por la situación económica internacional, baja afluencia de turistas, ¿no? para México. Se tienen los datos de varias agencias de viajes, de universidades y organismos de investigación internacionales, que el turismo, bueno, se está yendo. Hay más afluencia de turistas hacia lugares de otros países en el planeta, y sobre todo aquellos que están más ofrecen turismo más natural, de más naturaleza, ¿no? Que están prácticamente vírgenes. Pues allá tienden a irse la mayoría de los turistas y hacia otras regiones. Pero el dato para el caso de México pues es desalentador. Ha bajado el turismo y un Tren Maya pues no creo que lo venga a reactivar, ¿no? Venga a reactivar ese turismo y obviamente principalmente que sea para allá, para la región de la península de Yucatán. Es por eso que considero que, de acuerdo a mi opinión, este proyecto es netamente no liberal, porque beneficiaría precisamente al capital, a la acumulación de capital por los grandes capitalistas, ¿no? Que yo no estoy diciendo que sean malos, pero bueno, se aprovecha precisamente, tienen la posibilidad de aprovechar todas las ventajas porque tienen el recurso disponible en el momento necesario y lo que se requiera para seguir haciendo negocio. Y de acuerdo al capital que se tiene, pues igual el negocio que se hace, ¿verdad? No puede obtener misma ganancia, misma redituabilidad de una inversión, alguien que invierte 100 pesos, 1000 pesos, al que invierte 1 millón o millones de dólares, ¿no? Pues ahí obviamente el rendimiento por unidad de moneda invertida pues obviamente
es superior porque hay más dinero invertido, ¿no? ¿Sí? Es decir, puede ser el mismo rendimiento para los 100 pesos por unidad de inversión, pero por 100 pesos los 100 pesos y va a rendir los de 100 pesos. $1.000.000, $1.000.000 va a rendir pues 1.000.000 de veces más, es decir, de ganancia. Y además el problema es que se tenga ese dinero para invertir. Si no se tiene, bueno, puede estar ahí cualquier tipo de negocio como es lo normal, ¿no? Vamos a las tiendas, muchos, inclusive nosotros, yo, lo que sea, y hay cosas demasiado caras que pues quisiéramos tenerlas, pero pues nomás no tenemos el capital para poderlas comprar. Y quizás tengamos la posibilidad, quizás con crédito o quizás ahorrando, llevándonos cierto tiempo, pero mientras el tiempo pasa, ¿no? y poder adquirir ese producto. No se tiene la capacidad. Igual ahí, el dinero que llegue, tiene que haber otro dinero, capital, para traerlo. No se tiene, pues no, la gente de ahí obviamente no. Entonces, por eso es un proyecto netamente neoliberal, porque sirve a la cuestión del desarrollo capitalista neoliberal. Los neoliberales van donde hay negocio, van a hacer negocio, y tratan de que no se le impongan restricciones, o las mínimas restricciones que se le puedan imponer para invertir ahí, ¿verdad? Pagar menos impuestos, facilidades, hacer el negocio rápido, poder comprar la tierra al menor precio, e instalarse, ¿no? No importa que se devaste la selva, no importa que se destruya acá, si yo voy a hacer negocio, el neoliberal dice, bueno, yo voy y pago por eso porque se perdieron 1.000.000 de árboles, pero bueno, yo voy a ganar $1.000.000, ¿no? En un mes. Entonces, es desde ese punto de vista lo estoy viendo, no porque yo quiera o porque me quiera condicionar a esa situación, es la realidad, ¿sí? Hablar de que las comunidades ahí, como ya decíamos, los nativos están imposibilitados para grandes inversiones, y menos si el gobierno no apoya y no está apoyando. Ahorita habla del Tren Maya sin ton ni son, no se le ve pies ni cabeza, no ha prestado un plan que diga cómo va a integrar a esa gente para que le saque provecho a ese proyecto, ¿no? A la gente nativa de ahí. Lo único que ha dicho es que pues, van a contratarlos, no ha dicho cuántos va a contratar y a qué precio se va a pagar. Y si todos tienen la posibilidad de ser contratados, todos van a tener la capacidad de los conocimientos necesarios para trabajar en esas áreas, ¿no? Capacitación que van a recibir. Con los que no trabajen ahí, ¿qué va a hacer? O sea, les va a dar el capital, los recursos, la preparación, pero pues no hay nada de eso. Simplemente se quiere lo que se visualiza, no es porque lo diga yo, están los hechos y están las acciones de que ha violado todas las reglas, los reglamentos para desarrollar un proyecto de ese tipo. ¿Sí? Cuando menos las empresas privadas pues hacen todo lo que hacen, antes de hacer el proyecto tiene su manifestación de impacto ambiental, ¿no? Si la consiguen como la consiguieron, pero reciben una constancia y de ahí, y se comprometen a mitigar los daños que genere, efectos nocivos que genere de acuerdo a los estudios de impacto ambiental, que genere las inversiones que realizarán ahí. Después, claro, es cuestión de supervisión del gobierno de que cumplan, ¿no? El gobierno es el gobierno, no debería pensar de esa manera, sin embargo lo está haciendo así y a toda costa dice, bueno, pues ya está echando las vías del tren. Quiere que se inaugure y quiere que el López Obrador decir él, yo hice el tren y yo soy el que trae beneficios, yo soy el que está apoyando, cuando la realidad no será esa, ni puede ser esa. Sí, si fuese un éxito, sería, como ya vimos, beneficio para el gran capital, no para la gente pobre. Si fuese un éxito, pero pues muy difícil de que sea éxito ese proyecto de tren Maya.
Bien, y el antecedente, bueno, igual hablábamos con el AIFA, ¿no? De la cuestión de que no se hiciera en Santa Lucía no era cuestión política ni era cuestión personal contra el gobierno, era cuestión técnica, ¿no? Los expertos en diseños de aeropuertos, sus estudios decían que no tenía que construirse allá por las situaciones, ¿no? De estar cerca de otro aeropuerto. Serían 3 aeropuertos, el militar, el Ciudad de México y luego el Santa Lucía, y aparte está el de Toluca, ¿no? Cuando ya las rutas, las autopistas en el cielo ya están diseñadas para cierto nivel, entonces las empresas expertas en construcción de aeropuertos toman eso en cuenta para construir un aeropuerto. Es por eso que el aeropuerto no lo quisieron construir esas empresas, y el presidente tuvo que utilizar otra vez a inexpertos para construir, ¿no? Al ejército. Claro, la pista cualquiera la puede hacer, pueden hacer una pista. Estoy hablando de experiencia en cuanto a que se considera el cielo como un camino y que ya están diseñadas como están diseñados en las autopistas en la tierra para los autobuses, están diseñados para el vuelo de las rutas de los aviones, ¿no? Y dónde es más eficiente llegar y volar, y las medidas de seguridad, que no tienes por qué estar cerca de otro aeropuerto, ¿no? Por la velocidad de los aviones, y más de 2, 3 aeropuertos. Es un conflicto grande, ¿no? Sin embargo, ese proyecto igual, las mismas características del Tren Maya, a las carreras, tratar de cancelar uno para hacer ese, improvisación, si no lo hacen allá, que lo haga el ejército, vámonos. Los hechos reales ahorita pues, simplemente no funciona. Y obviamente las empresas no quieren volar para allá, ¿verdad? ¿Por qué? Por la situación de peligro, en primer lugar, que se presenta en los aterrizajes por la confluencia de los 3 aeropuertos, ¿sí? Segundo, los costos. Ya los estudios de mercado habían dicho que el óptimo, el mejor, era ubicarlo en Texcoco. Estaba en base a estudios, no estaba en base a deseos personales. Fue una decisión de Estado, de gobierno, no de una persona. Por lo tanto, se inicia la construcción a finales de sexenio. Y Enrique Peña Nieto no estuvo apurado, hoy tengo que inaugurarlo yo, ¿no? Pues que lo inaugure el que viene, quien sea, ¿no? Y le tocaba a López Obrador, pero pues él quiere toda la gloria para él, y no le importó entonces construir ese aeropuerto que prácticamente está inservible, y ahora está haciendo una política de ver cómo le hace para obligar a las empresas que al fin de cuentas vayan a aterrizar para allá, ¿no? Una ofreciéndoles dinero, otras presionándolas, etcétera, ¿no? Pero ese aeropuerto está inactivo y está costando porque hay gastos de operación que hay que suministrar. Si se supone que se debía sostener con los vuelos, con todo el negocio que se hace con las aerolíneas, no hay vuelos, no hay ganancias, se está gastando en pagar lo que se tenga que pagar, mantenimiento, personal, etcétera, luz, energía, etcétera, costos de operación. ¿Quién los está pagando? Pues lo está pagando los impuestos, ¿no? Ese dinero del pueblo que dice, bueno, dijo que el aeropuerto era del pueblo, entonces le toca pagarlo al pueblo, ¿no? Entonces no es un negocio, ni siquiera para mantenerse a sí mismo. Tren Maya va por el mismo camino. Mucho apresuramiento para que se construya y pueda ser inaugurado previo a las elecciones por el presidente, ¿no? Vienen las elecciones ya, del 2024, están otras en los estados ahorita, y eso es lo importante. Bien, pues esos serían mis comentarios acerca de lo que es el proyecto del Tren Maya. Yo así lo considero, por lo ya vertido, es un proyecto netamente capitalista de corte neoliberal, justificado como un proyecto de izquierda, pero no lo es. Habrá gente que por alguna razón opine distinto, pero bueno, no hay, se pueden invertir las distintas opiniones que se tengan, ¿no? Yo lo considero así, creo que hay más personas, más ciudadanos que lo consideran igual, que es un proyecto neoliberal y que es un proyecto que la tendencia es al fracaso, a que no funcione realmente, ¿no? No porque uno lo quiera.
ni esté deseando. Además los deseos pues son deseos, no necesariamente se cumplen, ¿no? Son las condiciones reales del país, la situación de la zona, por la que este tren y la situación internacional por la que este tren puede fracasar, y seguramente fracasará y no traerá desarrollo a la región, y la pobreza continuará porque pues no se ha hecho nada por eliminarla. Primer punto que debió haber incluido en su agenda este gobierno desde el primer día de gobernanza. No ha sido así, y entonces pues ahí la dejamos.